Me encanta visitar la granja. Hay muchos animales bonitos. Sí, Elmo quiere ver una gallina y un caballo y un... ¡Mu! ¿Qué tal una vaca? Sí, a Elmo le gusta cómo hacen las vacas. ¡Mu! ¡Mu! Los animales de la granja hacen todo tipo de sonidos. ¡Ah! Oigan, se me ocurre una canción nueva de animales. ¡Canten con nosotros! Las vacas de la granja hacen mu, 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 mu. Las vacas de la granja hacen mu, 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 sin parar. Es hora de que me mueva de aquí. Aquí hay otro animal de la granja. ¿Dónde? ¡Buak! Las gallinas de la granja hacen... Buac, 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 buac. Las gallinas de la granja hacen buac, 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 sin parar. Buac. Espera, olvidaste tu huevo. Aquí viene el siguiente animal, un caballo. Aquí está. ¿A dónde se fue el El caballito? caballo de la granja hace ne, ne, ne. El caballo de la granja hace ne, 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 sin parar. Una vez más, las vacas de la granja hacen mu, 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 mu. Las gallinas de la granja hacen... ¡Buak, buak, buak! ¡Buak, buak, buak! ¡Buak, buak, buak! El caballo de la granja hace ney, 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 ney. Sonidos diferentes en la granja hay, sin parar. ¡Yaja!